¿Nadie canta en muerto? Ah, sí. Cantad en muerto, por favor, tío. Vale, buena, tío. Muerto, buena. Pegado, el de negro pegado. ¿Muerto? Buena. Ya que. Venga, estamos, vamos a saltar la siguiente casa, venga. ¿Estáis apuntando? ¡Muerto! Vale, escudo aquí. Vale, escudo muerto. Ya, tío. ¿Vale? Ok. Estamos cejados hasta la tercera lona, hasta la puerta de... Vamos, pues venga. Saltamos. Estilo garrota, Montana. Claro, derecha, izquierda. Vale, salta tú. Y me esperas, salto yo, ¿vale? Voy. Vamos, un poquito. Sí, he visto la bola, te lo juro, no, aquí no va el otro, el del escudo. ¿Dónde está? Escudo. Queda de pie, buena, muy legal. Quita de en medio, quita de en medio. Por ahí hay uno. Mira, si está cruzado con una bola. Bordear un poquito. Vamos a bordear un poquito, Montana. Vuestro almacén está dentro de esta casa. ¡Muerto! Pues no puedes disparar, Por el hueco ese no puedes disparar. ¡Muerto! Buena. Venga, salimos juntos, venga. A la izquierda, Johnny. Igual que antes.
dicho, Toro. ¿Qué? ¿Tienes tu granada? Sí. Vale, ¿tienes granada ahí o no? ¿Listo? ¡Pegado! Joder, tengo un cacho. Yo voy a hacerlo. Voy a colar. ¿Dónde está? Sí, bueno, pero está nada porque es esto, no te da segurísimo, A ver, te tiro la granada por encima. Ah, ya tira ahí, Montero, me recibes, cambio, Montero. Está todo limpio hasta las casetas, cambio. Todo. Montero, ¿qué hacemos? ¿Eh? la mesa, estaba con dinero y se me coge. ¿Hay en esa habitación? Esa puerta dice el modelo que hay. Vamos con eso, ¿quieres tú? A fondo del fondo. Vale, saltamos al siguiente parapeto, ¿no? Todo, pero uno, ¿no? No. ¿Dónde hay que llevarlo? ¿Lo abro? ¿Lo abro? Abre, uno que abre y otra punta. Uno abre y otra punta, venga. Abre y tira. Abre y cierra. Esquírate. Cierra. ¡Muerto! Mira, aquí desayuno y todo. Pero vamos, que se ha llegado hasta el respawn, es que somos gilipollas nosotros. Eso no deja pasar, hay que entrar a saco. ¿Muerto? Sí, sí, claro. Bueno, en el último vídeo te saco un montón de veces, ¿eh? ¿Cuántos, En el último vídeo te saco unas cuantas veces. Claro. No lo he visto, este último. Pues mírale. Está bien, ¿no? Ah, nada, yo por la noche estaba... No, estaba despierto tú. Sí. Sí. Ya es un recreo lo que estás haciendo, ¿eh?